Layang, layang. Layang. Layang, layang, Mas Buhari. Ya, mon ta' parlo pajek, bâkemman, lu. Angghuy sè galon, lu. Wah, iyâ kan, sè ka'rain èangghuy engko'. Ya, bârâmma. Ana' bulâ rèng sè ghântheng Junaidi Linda Ratin atong-rantong bân bhâkalla ana' bulâ rèng sè ghântheng. Sananta dhika èrèngana Linda, èrènga. Tapè polè nèka nèng Ida Kandel èsaksè'è bhâlâna anèka sè majârâna rokon karya mamana tèyas. Jhâ' enjâ' atna mo tantona senneng. Pottrana pon atong-arontong, atong-arontong. Pottrana pon atong-arontong. Ana' bulâ Linda Ratin. Napa polè Junaidi? Sanonto sabulâna mandhika marghâ sowara pon para' abâliyâ onèko. Ta' langkong dâ' sadhâjâ èngghi ka'dinto para kaum hawa. Lakè'an ta' mabi, oke, samangkèn binè'an. Dhâddhi ta' langkong dâ' sadhâjâ lè-polèpon Pa' Linda sareng Mama Linda, tor jhughân dâri Ka' Mahdi. Poto'èpon ajunan ka'dinto bhâdhi ètèmang, namong dâ' ka sadhâjâ la-bhâlâ sè bhâdhi aparèng tandhâ pangèsto, cokop nèka binè'an saos. Imam. Otabâèpon èbhu-èbhu saos. Dhâddhi ta' mabi ongghâ ka attas panggung, panjhennengngan ka'dinto sopajâ è bârâ'na panggung. Ta' mabi ongghâ ka attas panggung. Nèser pangantan manabi dhâggi' nèka tangalè nèng syuting, manabi nèka insyaallah bagus nèka, ngghi. Dhâddhi napa dhâggi' ka Mas Haji? Nga' nèka kan? Nga' nèka kan? Oke. Èyatorè dâ' ka Mas Wardianto. Neng Ida Gendil. Mas Asis jhughân Alè' Tresno. Bulâ ta' ro'-noro' aghilè' ghi, kèng dhika pangartè. Bulâ ngolok dhika, dhika pastè tao ka bulâ. Bulâ pastè tao ka dhika. Coma bulâ nolongana abhânto. Sabellun acara tèmangan èmolaè, karana bulâ ta' bisa nembhâng, coma lèbât du'a. Kalabân ocabhân, "Bismillahirrahmanirrahim." Sanonto dhika bhâdhi èmongmong na' kalabân duwâ' orèng seppoèpon, jhughân dhâri sakanca rukun karya. Napè polè neng Ida Gendel. Malar moghâ na' saamponna dhika ètèmang, sanaos dhika ghi' ajhâlânè dhâlem odi' abhâkalan. Nangèng panyo'on bulâ na' malar moghâ bâdâ'â li'-bâli'na dhâdhâr, bus-arbusâ bhungpang rabât dhâri sè amorbhâ alam. Saèngghâna dhika na' sampè' alampa'aghi è dhâlem tarèka sonnat Ghustè Kanjeng Nabbhina, èngghi ka'dinto akdun nikah. Mèla dhâri ka'dinto, ngèrèng bhâdhân kaulâ ngatorè dâ' ka Lè' Wardianto, neng Ida Kendil, jhughân Alè' Asis sareng Sutresno. Enna' bulâ Linda Raddina, napè polè dâ' ka dhika Junaidi. Malemma na' bulâ pon nèmang dhika sanontonè manga polè ana' bulâ rèng sè bhâghus-bhâghus. Mènta tèmang duka-duka lèna, anèka pon ètorodi. Mènta kowadhâna duwâ pottrina, wa' Sutèngnga Wijaya Sutèng Andika. Assonana karowa ma' duwâ pottrè. Ro'-toro'na bulâ ngèjhungana ko'. Napè bulâ polana ngangghuy ejjhas anèko sowara pas nyaman ghâllu. Ida Kendil. Jhâ' malemma bulâ pon tadâ' sakalèna. Sanonto pas temmo bâdâ Linda Junaidi. Andi' hajhât, andi' mimpèna, andi' maksod ka'atnamu, wah, na', dhika ma' ampon tèbâ, ampon tèbâ. Ana' bulâ sè kajungjung, na', sè kajungjung, jung, jung. Ana' Linda, buwâna atè. Dhu, ana' mulâ Linda Ratin. Ana' bulâ Linda Ratin. Pong-pong bâdâ bulâ èpatobu kana. Dhu, lagghuna bulâ pon ngallèya. Andi' maksod dhika ma' ampon tèbâ atna mowa'na. Tanto sanonto senneng marghâ bânnya' sè majârâna rokon karya Sukma. Mama muda. Anèko mama muda. Anèko dhika sarangkai kalambhina, ma' jik-bâjighân tiga sarangkai. È dimma dhika sè nyèkot mamana Tias, mamana Ulit, Lè' U'ul, ma' kalambhina abâjik-bâjik. Anèko sè majârna rokon karya. Dhu, ana' amulâ, atnamu ontong, wah, senneng. Majârna rokon karya nèko pon bânnya'. Ana' Linda, jhughân Junaidi. Sanonto dhika ètèmang, jhâ' apèsa pacekka' jhânjhi kaduwâ panèser èman. Kaduwâ panèser èman, èman. Mamana Linda bân mamana Junaidi, sabisan kalambhi dhu-padhu, dhu-padhu. Pon padâ tekka sè èkajhânjhina, sapolo pon ta' kapèkkèran ghi-naghi. La-bhâlâna padâ ngèrèm, sanonto noro' bhungana, nyabâssaghi dhika apangantan. Wa' mama modâ marè ngèrèm, apolong bân bakso, manapi polè rowa bâ' sasa. Wa' mamana Adit jhughân pon marè ngèrèm. Wa' Bilâ tiga sarangkai, rowa mamana Tias, mamana Ulit jhughân, rowa Ba' U'un. Ngabâs la-bhâlâ pon padâ ngèrèm idhâ. Bhunga senneng tadâ' padâ, tadâ' padâ. Wa' Ibu Nadia, jhughân Ibu Muna koca' sè seppo. Rowa Mu'ami Abu padâ apolong Mu'ayu. Ka'enna molè sanonto pon arassa. Rowa Ba' Juma jhughân Mu'ayu. Et Awiya jhughân Ba' Nawang. Iyâ, rowa Ba' Ija padâ long-polong Isnato. Bilâ karjâ mara anèko sennengnga ma' tadâ' padâ. Ana' bulâ Linda Raddhinna jhughân di Junaidi. Ètèmang dhika dhu kalèna, ètèmang dhika dhu kalèna Linda. Andi' niyat pon tekka hajat, tekka hajat. Jhâ' sasossa, jhâ' kong-rèkong, Ibu Linda rokon karya bâdâ sè majârâna. Pajhât sè èkaberra' lebbi nomola, samangkèn dâpa' bâktona ka ana'mo. Maskong dhika èkoca' bhâbhâkalanna Linda, bulâ mojhi ghi-naghi. Ter tekka sampè' akabin Na' Junaidi. Akompol ma' sè abisan, Pak Junaidi, sè abisan. Parokon maddhâna bân bhâkalana Linda bân bhâkalla Junaidi. Rèng seppona ghi-naghi parlo ngarajâi dhika. Tako' dhika ta' dhâ-padhâna sareng dhâ-bâlâ. Bilâ ngabâs bâdâna dhika, sè nontona ètèmanga polè sè abhâbhâkalan. Junaidi pon padâ tekka. La-bhâlâna anèka pon padâ ètangalè ana' bulâ. Bilâ Yani mamana Iqbal, mamana Uul ghânèka tantona Ji Papa Ji Nur Hasanah. Bilâ Jahrani tantona Mama Konita wa' Mbak Sasa. Ta' katèngghâlan-tèngghâlan. Dhika jhânjhina, dhika pon padâ tekana Linda. Sè abhâbhâkalan jhânjhina molaè bilân ana' bulâ pangantan anyar-anyar. Bilâ ka'atna mola bân Ka' Mahdi, mon tantona èkoca' sabisan ta' parcoma sè andi' jhânjhi. Anèka nyonyana Riso sè nangghâ'â. Terrossaghi, ya, Uci. Jhughân anèka mamana Yayu, tantona nyonyana Robi. Sanonto pon ngèrèm jhughân Wardianto. Jhughân ghânèka bâdâ agrep tiga sarangkai. Mamana Ulip jhughân Alè' Uul, Uul. Pèn-pènan awak mamana Tias, mamana Tias. Dhu anèka mamana Dimas pon ngèrèm jhughân mamana Tias. Bânnya' ongghu ma' la-bhâlâna mamana Linda. Jhughân Lè' Wiwin nèka pon ngèrèm jhughân mama Muda. Bânnya' ongghu mama Linda la-bhâlâna. Arassa alako karja madâteng rukun karya. Ana' bulâ sè kanjunjung, salonto dhikana ma' bhunga ongghuna. Wah, na', dhika senneng ma' dhika ontong. La-bhâlâna padâ long-polong. Wah, na'. Mon sè seppo ghâruwa tantona Bu' Awiya. Bu' Mona ta' katèngghâlan. Andi' ajhât, andi' maksod, sanonto ma' pon katekkan. Andi' ajhât pon èkatekka Mama Linda. Pon èkatekka rèng molja. Dhika sareng kaènè ka' pandhukalè, la' pandhukalè Usmawa. Bilâ dhika sareng kaè mamana Tias, Tias. Wa' è budina dhika sareng kaè pas èsosol bân sè andi' pangusaha galon-galon. Anèka Mbak Muraini. Sè andi' nèka pangusaha galon nyonyana Raèn. Sambelli, Wak, na. Hah? Sambelli. Oh, ma' sambelli, yo, jhughân pèra'. Mbak, bâ'na co-koco, bâ'na abandel galon, Mbak. Anèka sè andi' galon, ca'na galonna mokka' è Jakarta. Mola. Tapè ghânèka bânnè. Ngèjhunganna èpatotogân. Wa' tiga serangkai ca'na Usmawan soro ongghâ polè. Pas è budina bâdâ putri Bali. Sanonto tadâ' sè ngèjhunganna putri Bali. Bilâ tiga sarangkai anèko mamana Tias, Mama Ulip, Uul ta' katèngghâlan-tèngghâlan. Bukanèpon Puspita, nèko pon ngèrèm sakalangkong rèng Molja pangèstona. Bukalèpon Puspita ghânèka èkoca' kalèbun Pancamara. Sakalangkong ma' paparèngnga. Wa' bilâ ajâ' Opita, dua putri, bilâ jino rasana tantona Dwi Putra Cipapa. Wa' nyèjjhi'âna bulâ sè putri tiga sarangkai mamana Ulit Lè' Uul Iis. Tèko' Wiwin sè dhi-budhi. Anèko padâ ta' atorona, padâ ta' torona toron. Ngabâs tika jâ' rokona Lindawati noro' èman bulâ mon ta' judhu pangantan. Niyatta pon tekka ajhât bâ'ân namo ta' kèra andi' otang oca' polè. Anèka Nur Asiani nyompèngnga ludruk, tantona rukun karya. Rowa bâdâ Nur Asinina nyompèng ludruk rukun karya. Ter bâdâ judhu bân pastè ollè ta' parcoma ngarjâi dhikana rèng seppo duwâ'. Aduh, Op. Op. Cokop. Cokop. Sanonto dhika èkèjhungana. Ana' bulâ sè kajungjung. Matotoghâ nèko sè mamana Tias. Èsosol kalabân Alè Uul. Terros nèko ka mamana Ulit. Nèko sè majârâna rukun karya sè andi' Jakarta Bali. Nèko sè dhi-budhi, panèngnga tadâ' suris. Sanonto bulâ ta' ngèjhung-ngèjhunga. Andi'â grup tiga serangkai, rukun karya nèko sanonto pon para' 30, ambulah. Ambulah, ambulah, ambulah. Èpatotok ghân rèya, mola bagus. Adâ' la, Bâ'. Lah, rèya sè ta' lebur, kok. Tetet. Tetet. Arèya sara'an bân sè bâri' rassana. Bawi, bawi.